Налук тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр тесе ахальтен каламан. Автомашина, ҫӗр лаптӑкӗ, ҫурт-йӗр е ытти пурлӑхшӑн ҫулсеренех сулӑм тӳлемелле. Налука вӑхӑтра парса татмасан патшалӑх хуралӗнчен килессе кӗтсех тӑр. 437 000 тенкӗ. Республикӑри уйрӑм ҫын хаҫачӗн ертӳҫи тата усламҫӑ ҫакӑн чухлӗ налук тӳлемен. Эдуард Мочалов ятне-шывне хӑшӗ-пӗри илтнех ӗнтӗ. Хӑйне коррупцие хирӗҫ кӗрешекен тет. Хӑй тытса тӑракан хаҫатра шӑпах сӗтев илекенсем пирки тата саккуна пӑхӑнман ҫынсем ҫинчен ҫырать. Анчах та хӑй яваплӑхран пӑрӑнать. Унӑн редакцине магазин урлӑ ҫеҫ кӗме пулать. Ҫавӑнпа та комисси ушкӑнне арҫынпа магазинтах калаҫрӗ. Муркаш районӗнчи суд приставӗсен уйрӑмӗнче Мочалов Эдуард Валерьевич пирки пӗрлештернӗ исполнитель ӗҫӗ пур. Хӑйӗн парӑмӗсене вӑхӑтра тӳлеменнипе Мочалов Раҫҫей Федерацийӗн административлӑ кодексӗн 17 пӑнчӑ 15-мӗш статйипе айӑпланнӑ. Ӑна айӑпланнӑ хыҫҫӑн та хӑйӗн парӑмӗсене Мочалов тӳлесе татман. Ҫавна пула ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 315-мӗш статйипе айӑпланӑ. Ӗҫ пуҫарнӑ. Ку ӗҫ паянхи куна Следственнӑй комитетра. Енчен те унӑн айӑпӗ тӗрӗссипех тухрӗ пулсан, ку ӗҫе суда куҫарса яраҫҫӗ. Мочалов Эдуард Валерьевич пирки каласассӑн эпир ӑна виҫӗ раз чӗннӗ комиссие килмерӗ. Ҫавӑнпа та паян шутларӑмӑр хамӑр ун патне килсе ыйтса пӗлмешкӗн мӗн, мӗн, мӗн сӑлтавне пула тата хӑш вӑхӑтра тӳлеме вӑл хӑйӗн палӑртать ҫак парӑмсене. Ну, каламалла ӗнтӗ, пӗтӗмпе парӑмсем илсессӗн паян фондсем умӗнче парӑмсем 400 пин ытла. Ну, кун пек комиссие эпир малалла та ирттересшӗн, ытти предпринимательсем патне те, ҫавӑн пекех юрлицӑсем патне те хамӑрах каятпӑр, ыйтса пӗлетпӗр, курса калаҫатпӑр, мӗн сӑлтавпе хӑш вӑхӑтра ҫак парӑмсене татасси пирки. Предпринимательсем парӑма вӑхӑтрах тӳлеменрен район хыснине укҫа ҫителӗклӗ пухӑнмасть. Вырӑнти ҫулсене юсамалла-и, ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртмелле-и, ку ӗҫсене муниципалитет туприпе тумалла-ҫке. Усламҫӑсем налук тӳлессинчен пӑрӑнса ҫӳрени вара район хыснине ҫука хӑварать.